Padmabil RD block ni bising khopjak Paklamura ponchayat bisingni Warento Jumia kamio tongnai Umor Chakra lukurokno hamya hamrwkha. Bo jora kaisa ochai tongmani, ochai wngwi kwbangma hamyarokno hamrwkha. Mung Surjo Kumar Debbarma. Kamio khe bono Bagrai hinwi sinijago. Bo tabuk sak hamya, cancer bemar manjagwi sak hamya thongaro kwlaijak. Bo sak baithang bo hamna muchungjago, phiyaba sak thongani kutulwi maya wngtwi kokbo sawi maliya. Haini bai o jora hamya o Umor Chakra Surjo Kumar Debbarma lukurok thani bo chubachu sanwi tongjakha. Kok sawi maya phano yak bai tail khlaiwi lukurokno chubachu sankha. Kebo chubana muchungkha hwnkha khe chubai mano rwjak kokduk number o 8732094910. Kebo kha gwnang lukurok chubana muchung khe o kokduk number bai kwrwngwi chubai mano. Ani kumui chikon. Oh, bo bwswrok obo khe balok kwtam? Bini rugi wngma khe eko 2-2.5 bosor wng tongkha. Hwnkhe bo aswk wngmani bo onek jagao no bo thangwi naijakha. Hwnkhe aswk naimani bo hamya, tabuk hamya, bo belai no sak thori kosto wng tongkha, bini rang puisa rok kwrwikha. Je tongmani thung bupra naibaikha, musuk misip tongmarok, o sompoti paisukha, tabuk bumung naimani kunu proyojon kwrwikha, borok lukuno tabuk borok khe saija rok nailaikha. Je nini kumui ta kisa khwnakha bini sajla ni bo bai ki obo hai kheno mane rogi bemar no hamri hokha hwnkhe tabuk. Ekta kobiraj no bo. Mo je chini mo wngkoni khai bo jotono sak sori hamya. Bo bai onek no phainai je phaio hamri rohoro. Ebono bono oro phaiwi chwng rok bo nugo. Lengjak rok phaima rok je bo hamri rohorbai. Hwnkhe tabuk aboni bagwino je hamri rohornai hamjaknai rokno kisa chubachu nailaio chwng. Chubachu santani kumuni bagwi. Ani kumui chikonni bagwi chubachu. Je bo age lukurokno naima hai tei bono tang naikhe belai hamnai tena. Je lukurokno naima tei bono bo lukurok kisa naithok hinwi chwng chubachu nai tongo. Bini bihik bo bwsarok bo tongmani bwsarok bo kuno boni sompot bo kwrwikha, lam kwrwikha, rang puisa rokni kuno nainani aboni bagwi chwng jotono eko ang buprangwk kusu ang bo aboni bagwi ang chubachu naiwi koijao. Tabuk jora kebo o jaga phai o je sak hamya no o kamini member cheme pa kamini lukurok kebo phai susu bo phaikha? Nai phaiya. Kebo su phainai kwrwi da? Chuba phainai kwrwi. Je boni rang bai mangno borok khlai lai tongo. Bobo khorsa borok kaisa agi je nai thangwi hamnai borok se bwle. Bono babo hai khe chubachu nang da kamini borok bahai. Aborok. Chubachu phaiya gaja. Hwnkhe nwng tamo kok kwchwng abono wngkha yong? Abono jotono kisa misa phano chubachu thu bini sak sori hamya nainani. Naina hamya bini bobo hamna muchungjago. Naita. Hambai, hambai yong bwrwi. O, bo bahai bemar manjakmani bwswrok balok kha? Bo manjakmani bemar khe prai 2 bosor, 2.5 bosor chol tong. Bo bahai tamo bemar manjak? Boni bemar khe bo hospital chwng twlang kai bono cancer hinwi chwng kheno. Bo hospital thang? Chwng hospital chwng thangno, cancer hospital chwng prai 25, 20 din moto tongo chwng. Hwnkhe chwng doctor rok chwngno sai hokha, nini mo bamni mo cancer hinwi hokha. Hwnkhe bo tei bisi last time riyar hinwi sakha. Ba tamrok ba bwswrok tamrok sa borok ba khe? Borok cancer no hinwi sao. Mane tamrok mane bo bai lasting abo ne koi din rok? Tei mas, 1.5 mas rok bara banji kala je 4 mas 4 di rok hinwi sai hokha. Tei samung le bwswrok balok kha? Balok mani ko aboni pore 3 mas ni pore nokha. 6 mas na. Hwnkhe tabuk je nini baba agi tamrok khlai, tamrok bo hai? Bo to kaisa kobiraj khaio. Kobiraj na? Bo kobiraj khai onek borok no to gila gila hacha hacha borok no phaiwi bo bai naijagwi prai no ham thangbai kha. Hwnkhe tak bo ose muti haya tidi phano kaisa kusu tabuk phaiwi naijak tong hai bo muti soya ham phano. Hwnkhe je tamo kok khna ta nini baba no je sak ham harna bagwi Tripura hasteni lukurok ya khe baire tongnai je Tiprasa lukurok no nwng tamo kok kwchangna muchung? Ang abono rang puisa bo bono chwng naima naima onek naisukha khe hatal hatal gila ma bo talang naikha onek jaga no thang nai chwng. Rang puisa ekdom kwrwi kha taka ekdom ekdom gorib kha thangkha. Hwnkhe abono chwng bono tabuk bo onek baji jana mungla tongo tabuk. Doctor naijakna muchungjago. Haiphano gilama no naijak muchungo, tabuk chwng rang puisa kwrwi naimaliya bono. Rang bisingo chwng lukurokno ang kobokma tongo. Bono kisa chubai ma hwnkhe chini belai kaham. Bono chwng doctor o nairwnani bagwi teisa. Nini baba to agi buino rogo je hamri thangkha. Obo khe mane coverage khai tei tabuk je aborok je hamthangjakrok nugwi tongkhe nwng bono tamo kok sanai? Ang bono je bonaino rugi no hamjak hamwi thamai kha naijagwi. Borokno ang kok kwchang muchungo. Bono hamjaktwino. Bono hamri mantwino, bono bo kisa hamna bagwi borok chwngno chubachu rithu. Nwng bo bo para? Chini khai Warento Jumia. Nini baba ni bwswk bosor no tabuk? Ani baba ni khai prai 80 bosor wngkha. Bini bumung hwnkhe Sujuk Kumar hinwi tongo. Tei kaisa daknam hwnkhe Bagra hwnkhe jotono sai mano. Bo, nwng mo bo ponchayat bai kwlai? Chini mo Pagla, ADC village. Block, bo block? Kotobil block. Dara ni mung khe? Ani mung Upendra Debbarma. Hambai.